Talsrangni thamchisa salmario SPO jawan khlainai Ojindro Tripura bini duty paiwi nok lama kiphil tongphuru bus bai thutaiwi langma chona nangkha. Bini kami Dolai bwkhasteni Gondasora Hangkor Rothparao. Bo bini SPO jawan khlaimani bisi 20 kakha. Sorkarni duty khlaina thangmani langma chona nangkha. Bini thwima yagulo sorkarni phaisingtwi mungsa phano tabukswk jora chubachu manyakho. Phiyaba bini logi samung khlainai hai khe ba SPO khlainairok jeswk mansak kisa kisa khe rang thumlaiwi bini nukhungni borokno yapharwi rwlaikha. Yaphar thanio tongo Obni Sil, Indromoni, Dipankar Das, Hira Mohan Debnath no karwi teibo kubuni SPO rok. Thwinai SPO jawanni logisong tabuk wanajak. Tabuk phano sorkarni phaisingtwi mungsa phano manyakho hinwi tabuk nukhungni khorokbrwino charwi toninani belai kheno biyalo klaijak. নমস্কার, আমি গোমতী ডিস্ট্রিক্ট থেকে ইন্দ্র জমাতিয়া। তো আমরা all Tripura SPO. Chwng oro chini takhuk Ojendra Tripura thwimani thangnai bwswk tarigo 31 March o thwimani. Hwnkha hwnkhe bini poribaro chwng kisuta collection khlailaigwi phailaikha bini poribaro. Kisu chubachu rwna bagwi phailaikha chwng. Hwnkha hwnkhe amono sorkarni thani kaisa sana muchugo. Chini je SPO emon kothin khe choliwi ma tongo. Mas 10 tarik phaiya khoni sani se beton ses. Mamani se total se 11,850 taka. Hwnkha khe bo bai chwng poribar bahai khe cholinai ba, poribar choliya. Oro bisingo se chini tabuk takhuk sara Tripura o se mo hai kheno thwi tongo chwng, kintu news khlaio, omo khlaio chwng, tobe sorkarni thani kuno kaham omo mung maya. Hwnkha khe bono no chwng bo naibo je chini je SPO poribaro jate sorkar bo nainani wngthung. কি নাম তোমার বাবার? অজেন্দ্র ত্রিপুরা। কি করতো? এসপিও। কবে মারা গেছে? 31 তারিখ, মার্চ 31 তারিখ। হ্যাঁ, কিভাবে মারা গেছে? Bo thwimani hwnkhe bo election duty kwlaijak, hwnkhe bo je somoi bini duty paiwi bo nogo kiphil phaikha, hwnkhe bus bai, o bus bai election gari no borok thutai laikha, hwnkhe oro borok khe bike bai phaio duty ni, hwnkhe oro accident wngkha. তোমার সমস্যা কি? Ani somosya hwnkhe tabuk chwng to choli manya, nukhung bo, bo se choli twi tongo hwnkhe babu, hwnkhe omono cholinani chwng kono rokom khe choli tongo, bini SPO chakri bai maso 12,000 mano, tabuk se 12,000 wngo, swkang to 9,000, hwnkhe omono chwng saijo bo nango, hwnkhe tabuk cholinani bagwi chini nok bo hamya kisik misik, hwnkhe obo cholinani bagwi chwngno mungsa chwng nai rwna nango, ano phano mano phano chwng omo bai choli tongo hwnkhe SPO chakri bai, atwi ta. এখন কি চাও? Tabuk nango chwng cholinani bagwi sorkaro je wngkha accident wngwi thwikha, bo bo office ni phaisa accident wngwi thwio election o, hwnkhe bo abono chwng tabuk bo kuno nogo hamya chaya wngwi thwiya, omoni bagwi chwng mungsaswk nango, chakri bini thwimani bagwi amano phano chakri rina nango omoni bagwi. Ano phano amano phano. নমস্কার, আমরা অল ত্রিপুরা এসপিও। তো আমরা অজেন্দ্র ত্রিপুরার বাড়িতে আমরা গত মার্চ 31 তারিখে মারা গেছে। তো আমরা আইতে পারছি না অনেক দিনের যে অসুবিধার কারণে। তো আমরা অল ত্রিপুরা এসপিওরা আমরা আজকে আইছি। তো আজকে দেখেন আমরা বিভিন্ন, আজকে তানি ইলেকশন ডিউটিতে গিয়া সাইডে আইতে সময় তানি ইলেকশন ডিউটিতে বাইক অ্যাক্সিডেন্টে মারা গেছে। এখন তাইনের বাড়িতে আমরা আইছি, যখন দেখলাম তাইনের পরিবারে তারা চারজন পাঁচজন লোক আছে পরিবারে, কিন্তু তারা খুব চলতে কষ্ট হইতাছে। প্লাস তাইনের একমাত্র তাইনের বাবাই রুজি করতো, যে অজেন্দ্র ত্রিপুরাই রুজি করতো, শুধু তারা ঘরে সংসারটা চলতো। এখন তার অবস্থা খুবই খারাপ। তো দেখেন, আমরা রাজ্য সরকারের কাছে এটাই কইতে চাই যে আমরা অল ত্রিপুরার মধ্যে অনেক এসপিও, 2018 থেকে এখন পর্যন্ত আমরা 135 জন এসপিও মারা গেছে। আমরা সব জায়গাতেই আমরা যা করি, আমরা একটা সাহায্য করছি, কিন্তু আমরা কি সাহায্য করবো? আমরা তো এখন বেতনও আমরা কম, তো আমরা 11,850 টাকা আমরা বেতন পাই। এই বেতন দিয়ে আমরা সংসার চলতে খুব কষ্ট হয়। এখন দেখেন, আমরা সব জায়গাতেই আমরা এসপিওরা মারা গেছে, কিন্তু আমরা এসপিওরা ফ্যামিলি কোনো কিছু সুযোগ সুবিধা পাইছে না। কিছুদিন আগে আমরা পুলিশ সুপারের কাছে আমরা একটা ডেপুটেশন দিছিলাম, তো আমরার ব্যাপারটা একটু দেখা লাগে। দেখেন, কর্মচারীর, দেখেন, কিছুদিন আগে 5% ডিএ দিছে, তো আমরার একটা টাকাও বাড়ছে না। তো আমরা এখানে অনেক বঞ্চিত আছি আমরা এসপিওরা। তো রাজ্য সরকার চায় যাতে এই পরিবারটাও যাতে একটু দেখে, যাতে গোটা আমরা এসপিও 3776 জন আমরা আছি, যাতে আমরার প্রতিও কিছু দেখে। শুধু রেগুলার কর্মচারী শুধু ডিএ দিলে আমরা যে অনিয়মিত কর্মচারী যা আছি, আমরার কোনো কিছু কিন্তু সুযোগ সুবিধা আমরা পাইতাছি না। তো আমরা ড্রেসটা পর্যন্ত আমরা নিজের টাকা দিয়ে কিনতে লাগে, জুতা, মোজা সব কিছু আমরা নিজের টাকা দিয়া। আমরা ড্রেস অ্যালাউন্সও পাইতাছি না, প্লাস কোনো কিছু পাইতাছি না। যেমন আমরা 6 মাস পর পর একবার রিফ্রেশার পড়তাছে, রিফ্রেশার ট্রেনিংয়ে আমরা যাইলে আমরা তোমার 6-7 হাজার টাকা এখানে শেষ হয়ে যায়, পুরো মাসের বেতনই শেষ হয়ে, পুরো মোটামুটি শেষ হয়ে যায় এক মাস থাকতে হইলে। তো আমরা এরকম করে অনেক বঞ্চিত। আমরা চাই রাজ্য সরকারের কাছে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যাতে আমরার একটু দৃষ্টি আকর্ষণ করুক, যাতে আমরার দিকে একটু নজর দেউক, যাতে আমরা গোটা ত্রিপুরার মধ্যে যে এসপিওরা অনেক মারা গেছে, যাতে তারার পরিবারটাতে একটু কিছু হয়, যাতে আমরারও একটু বেতনটা যাতে দেখে।